Tơdah ta rơwen tăm lĕ kơ bruă tơlơi đaŏ anai ñu tleh yơh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo hmâo mă leh dơ̆ng kâo lăng răm ĭt kâo ñu iâu anŭn truyền thuyết, tơlơi akhan. Arăng ră ruai, mơ̆ng tơlơi kiăng tơ kơ hrăm ar, leh dơ̆ng arăng pơdah, kiăng ană mơnuih ta thâo răng. Akŏ ñu đaŏ, yua hiư̆m pă lĕ. Đaŏ, sĭ kiăng Ơi Adai yua. Đaŏ Ơi Adai leh, mă bruă lu ngă kơ̆ng lĕ mơnuih pơkŏn ăt lĕ nao, wa pui mơh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn ñu tơña Yuan pơră đặt câu hỏi anŭn ta lĕ ƀuh tleh yơh. Yua kơ pran jua ană mơnuih. Mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih tơdang mơnuih ƀu thâo ôh, kơnơ̆ng pô ñu anŭn ñu thâo. Bruă kơ čơkĕt ñu ngă. Yuan. Ta hơdip mơla ta ƀuh lu mơta, ih ƀuh yơh. Đang ngă bruă hiam anai, bruă hiam tih, bruă hiam tih. Samơ̆ ih ta ƀuh anŭn pơtlon mơ̆ng pran jua ñu, ih ta ƀuh tih thâo, ta ƀuh ôh. Anŭn kâo mưn kơ lĕ, ta đaŏ anŭn Ơi Adai ñu lĕ hmâo blĕñ ôh, ñu lĕ lu mơnuih iâu lĕ ôh Ơi Adai, Ơi Adai tlah. Hmâo ƀiă mơnuih đôč, tơlơi pô ngă tui. Ƀơi tơlơi ngă tui đưm sĕt đôč mĕt wa, ta ƀu dưi ngă ôh. Samơ̆ tơlơi khăp pap Ơi Adai, hăm abih bang bruă ta anăm hưp ham. Sa, dua, ta anăm tluh mơnơ̆ng mô̆ seh arăng ôh. Dua anai, ih dưi ngă. Tơdah ih dưi ngă. Anŭn anai hmâo sa boh plơi. Ñu ruai pơtă, brơi kâo lăng truyền thuyết anŭn lĕ, ñu lĕ anai boh plơi anŭn lĕ đaŏ, ñu lĕ ngă kơ̆ng lĕ jing mục sư prŏng kơ abih bang. Mơ̆ng lŏn ala anai. Ñu dưi pơtô, pơblang, tơm tuh, tơm pô čô. Hmư̆ kơ ñu ră ruai, tlaih yua kơ ñu. Yua anŭn, leh dơ̆ng, tơlơi tŏng ten thâo krăn Ơi Adai yua mơ̆ng ñu mơ̆n. Yua anŭn yơh, truh sa hrơi. Ñu djai laih, ñu ada Ơi Adai mă đuaĭ hĭ tơlơi hơdip kơ ñu. Ơi Adai mă đuaĭ tơlơi hơdip ñu hiư̆m pă. Ƀing ană ƀôn sang tơm ƀing hmư̆ đaŏ mơ̆ng ngă kơ̆ng ñu mă mơ̆ng ñu ngă kơ̆ng lĕ anŭn lĕ anŭn đaŏ lu tăm arăng lĕ pô anai mục sư anai anai. Mơak yơh. Ñu djai nao plơi hiam. Anŭn yơh. Anŭn yơh hmâo sa hrơi, mĕt wa. Ơi Adai pơrơđah brơi sa čô ñu iâu kơ Yêsu iâu nao bưp plơi hiam, ñu lĕ Bora anăn gơ̆ 18 thŭn. Mơnuih gơ̆ lĕ čar nước Áo dih. Yua anŭn hmâo sa mlam anŭn lĕ ƀuh tơlơi pia nao ñu nao mơ̆ng plơi, nao lăng plơi hiam, leh nao hơgah lông lăng. Anŭn ñu krăn pô anai, ñu hiư̆m pô anai, ñu lĕ anai anŭn, yua hơget ñu dŏ ƀơi anai, dŏ ur, dŏ čŏk hia ƀơi anŏ anŭn yơh. Ƀu dưi đĭ nao plơi hiam ôh či. Anŭn anai Bora tơña. Ơ khua ñu lĕ. Ơ khua ơi Adai kâo. Anŭn ñu lĕ. Yua hiư̆m pă lĕ pô anai kơ dŏ lŏn ala đưm đă hlâo dih pô anai ngă kơ̆ng lĕ lu mơnuih đaŏ. Leh dơ̆ng ngă hiam lu mơ̆n. Yua hiư̆m pă lĕ ră anai ñu dŏ ƀơi anai lĕ. Anŭn yơh. Khua Yêsu lĕ kơ lĕ. Ñu laĭ. Abih bang mơnuih, tơdang mơnuih, ƀing ih ƀu thâo ôh, yua kơ đe bruă ñu ngă lĕ. Ñu ngă hiam yơh ră ruai, yua kơ tơlơi prăk. Anŭn ñu lĕ. Yua kơ tơlơi prăk. Leh dơ̆ng kiăng ta pơtlon dơ̆ng kiăng ta hăng yua tơlơi bơnai. Tham dục ñu yơh. Mơ̆ng tlon mơ̆ng pran jua. Tăp năng mơ̆ng năng mơ̆ng anŭn ƀu hmâo pô hlơi thâo ñu tlĕ piu. Kăn thâo hmâo pô hlơi lĕ thâo ñu hmâo prăk arăng ñu ƀơ̆ng prăk arăng. Ƀu yơh. Mă ană plơi pla tŏng mơ̆ djai pô ngă mục sư tơmĕn lĕ ngă hiam anai dih ñu tlaih nao plơi hiam tơm yơh, mơak yơh tơmĕn. Anŭn. Anŭn kâo tơ pơñen abih bang tơlơi arăng ĭt hră tơlơi yơh lĕ anŭn lĕ, tơlơi ră ruai tơlơi khan anŭn lĕ kâo ƀuh anŭn. Leh yơh, ană mơnuih ta. Yua ta hơdip lŏn ala anai kâo pơkơnăl kơ lĕ tơlơi kâo ƀuh ră anai mĕt wa. Lu tơlơi găn. Anŭn kâo lĕ tơlơi đaŏ ta anŭn. Kơnơ̆ng ta pô ih thâo ta tlaih, ƀu tlaih. Mơnuih pơkŏn ƀu thâo ôh. Tơpul ih ƀuh, ƀuh rơdêh. Ih lăng mơ̆n ngiao hiam yơh. Samơ̆ rơdêh anŭn pô mơkra mă anŭn kah ñu thâo rơdêh anŭn. Kơđuh ñu thâo hiam, kơđuh ñu yơh. Mơ̆ hmâo pha ria lĕ ta ayŏng adơi ƀôn tơpă, tơpă. Đai jai kơ rơnŭk ta anai. Rơnŭk ta anai pơmă ih ƀơ̆ng, ya jai tơlơi plăm ƀlŏr, tơlơi pơđĭ pô, tơlơi ƀơ̆ng ngăn, tơlơi tlĕ piu, tơlơi lu mơtŭk tơl ƀơi lŏn anai. Đa lĕ kâo hiam, đa lĕ kâo djơ̆, đa lĕ tui kơ kâo anai djơ̆. Đa mơnuih đa đaŏ yua kơ prăk, ngă mục sư kơ prăk mơ̆ hŏ. Lĕ ruă ruê tơlơi pơhiam plei anai plei adih kơ prăk mơ̆. Lĕ kiăng đa prăk kơdơ̆ng bơnai mơ̆, kiăng đa ƀơi tlôn ñu tham nhũng mơ̆, plư tlĕ piu pô adih pô anai, lu piu tlĕ piu ƀu yơh. Anŭn sơrơi dơi abih bang bruă. Ơi Adai phat kơđi kiăng tui kơ ta mơ̆ng pô mơ̆ng ngă. Ơi Adai mơ̆ phat kơđi kiăng tui kơ Ơi Adai, Ơi Adai phat kơđi kiăng tui kơ ta ngă. Kiăng tui hăng Khua Yêsu ñu hmâo lĕ tă kơ ană čô ñu ba nao tui hăng truyền thuyết lĕ. Hlung dlam ƀu djơ̆ dưm kơ ƀing mơnuih ôh. Hlung dlam ñu dưm lĕ ƀing yang sat ñu lĕ. Ƀing djă drao anai, ƀing yang sat anai, ƀing lu mơta, tơm anŭn, ƀing đaŏ Ơi Adai anŭn, anŭn Khua Yêsu ñu gir, ñu trŭn ƀơi lŏn anai kiăng mơnuih ta tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn, kiăng hlơi pô đaŏ. Kơnang sĭt kơ ñu, laih dơ̆ng sĭt nao hrŏm hơbĭt ñu. Yua dah pơ plei hiam hmâo dua jơlan. Jơlan hlung dlam hăng jơlan plei hiam. Samơ̆ anai ñu kiăng tui ta ƀuh ƀing ih lăng amăng video, ƀôdah amăng rup ih ƀuh arăng minh họa, ih thâo. Jơlan plei hiam ƀiă đôč mơnuih nao. Lu nao kơ tơlơi hlung dlam. Jơlan apui dih lu nao. Anŭn kâo lăng kơ lĕ, video kơ tơlơi ruă ruê anai kâo hmâo mơ̆, tơlơi rơngot kâo lăng dih lĕ kâo áp dụng kơ kâo pô tơlơi hơdip kơ ră anai. Anai pô hmâo pô hlơi ôh thâo, dah bruă hơget kâo ngă anai yơh. Kơnơ̆ng gih hmư̆ kâo pơhiăp, hmư̆ kâo ruê, hmư̆ kâo tlao, đôč gih thâo. Amăng pran jua hơget kâo mĭn, bruă hơget kâo ngă mơ̆ng anai pơtlôn gih ƀu thâo yơh. Ƀu thâo hmâo pô hlơi, bất cứ pô hlơi hơdip amăng lŏn anai. Ƀu hmâo pô hlơi thâo. Yua anŭn kơ ta abih bang bruă ta kiăng hiam. Wơ̆t kơ tơlơi hiăp amăng lăm truh pơngao. Yua anŭn anai, Ơi Adai ñu sĭ tŭ jum kơ ta. Yua dah ră anai anŭn ta ƀuh lu mơta ƀơi lŏn anai ayŏng adơi met wa. Ta rơngot hning pơmă, ta ƀuh. Ñit ti rơnŭk ta anai, rơnŭk tơlơi lông lăng, rơnŭk tơlơi soh sat, rơnŭk tơlơi tlĕ dăp, rơnŭk tơlơi tlĕ piu, rơnŭk tơlơi čem gao. Ƀiă đôč ñu đaŏ. Ta pơmĭn lĕ đaŏ Ơi Adai, iâu lĕ hrơi pă wơ̆t, hrơi rơma wơ̆t, Ơi Adai, ơi ñu či nao plei hiam. Hmâo. Ih mĭn lĕ iâu lĕ lu lu mơ̆, ih lĕ ih nao plei hiam hmâo ôh, met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi iâu lĕ kơnơ̆ng ƀơi bah đôč pơ lăm, tơ hmâo ôh pơ lăm lu hăng tơlơi jŭ sat, tơlơi brŭ brek, tơlơi ƀơ̆ng ngăn, tơlơi tluh piu, tơlơi lu mơta. Mơ̆ng pran jua. Bah iâu lĕ lu mơ̆ ƀơi bah čơlah ƀơi tơƀuai ih. Samơ̆ hiư̆m pă ƀơi tlĕ piu, mơ̆ng lăm ih ƀuh. Yua anŭn anai. Yua anŭn Ơi Adai ñu găn, ñu pơtô kâo lĕ rĭm čô abih bang, pô lơ hlơi pô đaŏ, ta khŏm tơ prŏng tơlơi. Đa ƀuh kâo đaŏ, kâo hmâo gơnam ƀơ̆ng, kâo đaŏ, hmâo gơnam ƀơ̆ng, hmâo đaŏ, hmâo. Yua dah Ơi Adai hrih či ta abih bang dram gơnam ala ta khŏm hmâo ƀơ̆ng mơ̆n. Ta ƀơ̆ng năng hăng Ơi Adai ñu brơi. Ta đăm ƀơ̆ng ôh rơgao kơ anŭn, met wa. Ih ƀuh mơ̆ hă anai arăng kơtưn ngă mục sư găt, mục sư kơtưn ngă mục sư yua kơ prăk ñit ñu hă anai lŏn kơ ta dŏ lŏn čar kơnuk kơna cộng sản Việt Nam kiă kriê hă anai ñu brơi ih. Kơkuh rup trah, laih dơ̆ng ƀơ̆ng prăk blan mơ̆n, ƀơ̆ng prăk blan kơnuk kơna brơi. Ih yơh. Laih dơ̆ng tơlơi hrăm kăn hmâo lơ̆m mơ̆n, lu mă mơ̆ng kơƀah tơlơi hrăm anai yơh hiư̆m pă. Ba nao hăng tơlơi mlĕ piu mdê lu mă ai. Mơ̆ng ngă mục sư hiư̆m pă. Tơlơi lông lăng arăng pia anai bơnai, tăm ih tơlơi lông lăng ih ƀuh. Dra. Bơnai hmâo laih, pơnŭm bơnai dra dơ̆ng. Piu anai, piu adih lu yơh. Laih mơ̆ng anŭn kiăng ƀơi lŏn păk dơ̆ng. Yua anŭn. Anŭn ta ƀuh abih bang mơnuih anŭn. Ta đăm mĭn ôh ƀuh. Pô anai mục sư, đaŏ tlaih Ơi Adai, tlaih yơh, ñu tlaih thâo, ta ƀu thâo. Kơnơ̆ng ñu pô ñu thâo. Pơ sa čô dơ̆ng tha jing yang ngă hiam klă ñu lĕ tlaih yơh kâo. Anŭn ñu pô yơh. Yua dah abih bang wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang bruă anŭn kơnơ̆ng arăng ƀuh kơ tơlơi ta pơhiăp đôč. Arăng thâo kơ ta rơbat đôč. Mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta hmâo pô hlơi hlơi thâo. Kăn pô hlơi lĕ ƀuh tơlơi pơmĭn ih. Arăng ƀuh kơ bruă ih ngă đôč tơlơi pơmĭn ih arăng ƀuh. Yua anŭn hiư̆m pă ta kơnang Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai lu, laih dơ̆ng thâo răng tơlơi plư. Anăm pơkơtưn kơ ngă khua, anăm pơkơtưn kơ ngă mục sư ôh. Mục sư, tơdah mục sư ih khŏm pơdah pih, ih khŏm plih pran jua ih tui hăng Ơi Adai ñu hmâo laĭ laih. Mrô sa amăng 10 mơta tơlơi phiăn ih thâo. Anăm hưp ham rơmô aseh arăng ôh. Yua anŭn. Mrô sa ñu lĕ ta anăm hmâo yang pơkŏn ôh, ƀu yơh. Kơt yang pơkŏn. Ƀuh kơ rup trah, kơkuh rup trah mơ̆ kiăng kơ hmâo prăk, ƀu yơh. Ta lĕ ƀuh kơ kơkuh mă rup trah anai Ơi Adai pap mơ̆ kơ hmâo ôh yang tơ mĭt wa. Mơ̆ ih kơkuh rup trah kơkuh yơh. Ơi Adai ñu hmâo tŏ, Ơi Adai ñu kơnơ̆ng hĭ sa, Ơi Adai ñu pă, Ơi Adai ñu khăp hăp prŏng. Ơi Adai ñu hmâo sua ih. Ơi Adai dưm pran jua ih. Tơdah ih lĕ Ơi Adai sua ih anŭn, Ơi Adai khăp ih, Ơi Adai kiaŏ ƀơ̆ng ih anŭn. Kơ ti kơ ih tơgang nao hlŏng tlam, kơ ih kiăng ngă hiam lĕ. Kơ ih kiăng tơlơi đaŏ lĕ, kơnơ̆ng ih lui đaŏ Ơi Adai khăp pap rŏk, Ơi Adai kơnơ̆ng ih tlaih mơ̆. Anai yơh, kơ Ơi Adai ñu dưm hlŏng tlam hăng tơlơi hiam. Yua anŭn brơi thâo mơ̆n tơlơi anai abih bang mĭt wa. Ƀu hmâo mơ̆n ñu. Yua anŭn wơ̆t kâo hăng ih ră anai kâo dŏ lăng wơ̆t kơ kâo pô lu mơnuih ƀă la anai ta ƀuh ñu rơbat hiư̆m pă. Tơlơi kâo pơhrăm anai kâo pơhrăm kâo pô lĕ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo brơi ta mă tơlơi anai ta áp dụng kơ ta pô. Ta anăm lăng kơ mơnuih rơngkâo. Ih anăm lăng kơ tơlơi ñu pơhiăp ôh. Tơpă kơ lĕ huă asơi, tơpă lĕ pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ pô hlơi huă pô anŭn ñu trơi. Tơlơi đaŏ kơ kai mă pô, tơlơi đaŏ pô anŭn ñu thâo krăn kơ ñu pô, ñu nao plơi hiam. Lu mơnuih lĕ ƀuh pô anai đaŏ hiam lah, thâo djru arăng lah, thâo mă bruă anai lah. Ñu nao plơi hiam kơ. Ñu pô ñu thâo mĭt wa. Yua anŭn. Ta ƀuh, lŏm ta. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi, ƀôn sang khăp ayŏng tơlơi kâo ră ruai tơlơi čun hăng truyền thuyết arăng brơi kâo răk, gơ̆p thâo, ayŏng adơi mĭt wa, ană plơi pla ta anăm lĕ luh ôh, kơ tơlơi prăk mah, laih dơ̆ng anăm lĕ luh ôh, tơlơi plư, piu mdê. Yua dah ta hơdip mơlan hmâo ƀiă ôh ayŏng adơi. Hmâo lu ôh ƀiă đôč. Yua anŭn yơh, abih bang bruă ta khŏm gir, mrô sa kơnang iâu laĭ, mrô dua ih khŏm ngă tui. Hiư̆m ngă tui, weh đuaĭ hĭ tui tơlơi tŭm tơlơi plư. Tŭm tơlơi hưp ham anŭn. Sa anŭn tơlơi hiam. Yua dah mơnuih ta la hmâo pô hlơi ôh hiam hoàn hảo. Samơ̆ hiư̆m pă brơi ta thâo plih, ayŏng mĭt wa. Tŏ mơ̆ng hrơi ta đaŏ. Ta khŏm plih, tŏ mơ̆ng ih hmư̆ tơlơi pơhiăp, tŏ mơ̆ng ih, tŏ ih tui duah tui sem. Ih lui hĭ abih bang. Ih čơtlaih. Anăm lĕ ƀuh Ơi Adai ñu pap kơ Ơi Adai thâo ƀuh kơ bruă kâo ngă. Ơi Adai thâo ƀuh bruă ih ngă, samơ̆ tơlơi pơmĭn ih, ih thâo bruă ih ngă. Tơlơi pơmĭn ih thâo jing Ơi Adai. Yua tơlơi pơmĭn ih hăng asăp ih suă jua Ơi Adai brơi ih. Ƀu djơ̆ ih tŭ hmâo. Klĭ ih anai tơčan ih đôč mơnuih lŏn. Mĭt wa. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi pơmĭn Ơi Adai sơsel đôč tơm tiap brơi. Ih lĕ Ơi Adai hmâo tơlơi khăp. Ih lĕ khăp, djơ̆ yơh Ơi Adai ñu khăp. Yua hơget lĕ Ơi Adai ñu ƀu sua lĕ. Ană mơnuih ƀôn, ană mơnuih ñu rơh pơjing lơmơ̆ng tơkai tơngan yang sat lĕ. Hmâo sua ôh, ƀu yơh. Ñu tơm dua ih lăng dah ih lăng mơ̆ng video ih ƀuh mơ̆n. Mơ̆ng TV ih ƀuh mơ̆n. Ñu tơm hơgah jơlan nao plơi hiam hơgah nao war apui. Tơdah ta mĭn lăng pô đuaĭ kơ yang sat anai yơh. Ta mĭn. Găn blơi anai brơi nao jơlan hiam čih yơh. Yua hơget lĕ. Ñu brơi mơnuih ta tŭ ruah ta pô.